nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús y María, os amo. Salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús y María, os amo. Salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús y María, os amo. Salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús y María, os amo. Salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, sed nuestro amor y salvación. Jesús y María, os amo. Salvad almas. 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 Sagrados corazones de Jesús y de María, haced que os ame cada vez más. Sagrados corazones de Jesús y de María, haced que os ame cada vez más. Sagrados corazones de Jesús y de María,
haced que os ame cada vez más. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Reparad por las almas engañadas por la magia, la superstición, la santería. Jesús dice: Hijo carísimo, qué grato poder contar con vuestra compañía en esta noche. Qué regocijo siente mi divino corazón al saber que no estoy solo, que un alma ha sacrificado parte de su sueño y se ha unido al coro de los santos ángeles para reparar por los desvaríos de los hombres que andan de un lado para otro, por el prurito de oír novedades, hombres que centran su fe en la superstición, hombres que no acuden al tronco del árbol, sino a sus ramas, hombres que aún no han profundizado en las verdades de la religión, hombres que sacralizan lo profano, hombres que pretenden hallar respuestas utilizando medios equívocos, medios que los sumergen en un mar turbulento de dudas, medios que los sustraen de la doctrina veraz, doctrina entresacada de las fuentes fidedignas de las Sagradas Escrituras y del magisterio de la Iglesia. Alma reparadora, que sois como antorcha de luz en medio de la oscuridad de esta noche, reparad por aquellas almas que van en pos de falsos dioses, dioses salidos de las profundidades del Averno, dioses que traen consigo el caos, la confusión, dioses en los que no hay claridad, nitidez, dioses que atrapan a muchos incautos en las telarañas de la mentira y del engaño. Alma reparadora, que os unís a la oración de la Iglesia triunfante, purgante y militante. Atraedme con vuestro desvelo de amor divino a aquellas almas que se dejan seducir por los engaños de la magia, de la superstición, de la santería. Rogad al cielo para que estos pobrecitos, hijos míos, purifiquen sus corazones en los manantiales de agua viva, agua que los limpiará, los renovará interiormente, agua que caerá como llovizna fresca para suavizar la aspereza de su espíritu. En esta noche, alma reparadora, dejaos tomar y poseer por mi amor, porque la sed de almas me devora, me quema por dentro. ¿Cómo quisiera que todos los hijos dispersos de mi redil se acercaran a mi sacratísimo corazón? Corazón con muchísimos espacios, aún vacíos. Corazón ansioso en abrazar en la llama de mi amor divino a toda la humanidad. Humanidad a la que amo por igual, porque por todos vosotros me ofrecí como víctima divina, para redimiros de vuestros pecados y daros salvación y vida eterna. Alma reparadora, amantísimo Jesús mío, heme aquí con mi corazón abierto y con mis ojos despiertos, dispuesto para reparar en esta hora nocturna, porque muchas almas dejan de beber en los ríos de agua viva para tomar sorbo a sorbo de las aguas contaminadas del pecado, pecado que las lleva a una vida sin sentido, pecado que les pone vendas en los ojos para que no vean la realidad, para que no descubran los misterios divinos, misterios que son verdades reveladas a los corazones sencillos, puros y cándidos como el corazón de los niños. Amantísimo Jesús mío, heme aquí con mi corazón abierto y con mis ojos despiertos para reparar en esta hora nocturna.
porque muchas almas no han fundamentado su fe en la roca firme que sois vos. Muchas almas quieren descifrar misterios, conocer el futuro de sus vidas a través de la adivinación, de la santería. Muchas almas se acercan al esoterismo, a la meditación trascendental, a la metafísica, impulsadas por un espíritu de curiosidad, espíritu que paulatinamente las sumerge en este charco de mentira, espíritu que les hace sentir plenitud momentánea, espíritu que las embauca con sutileza para después pasarles una cuenta de cobro, la cuenta de la desesperación y de la ruina económica, de la pérdida de la salud, la cuenta que las lleva a la condenación porque no supieron amar a Dios sobre todas las cosas, porque colocaron sus esperanzas en terrenos movedizos, fangosos, y por eso colapsaron en su vida espiritual. Despreciaron al que todo lo puede, al dador de todas las gracias. Amantísimo Jesús mío, heme aquí con mi corazón abierto y con mis ojos despiertos, dispuesto en reparar en esta hora nocturna, porque muchas almas hacen daño a otras por medio de la santería, del vudú y de la brujería, almas que en vida ya tienen un puesto seguro en los abismos del Averno. Soberano Jesús mío, miradlas con ojos de compasión, dadles una última oportunidad, encadenadlas a vuestro sacratísimo corazón y prended fuego de amor divino en ellas. Quemad sus pecados, haced ceniza su pecado. Jesús amado, en vuestro corazón agonizante hay raudales de bendición. Haced que esta hora de reparación amaine vuestro dolor. Haced que esta hora de reparación despierte del aletargamiento espiritual a estos mis hermanos, hermanos que aún no os han conocido, hermanos que caminan apresuradamente al cadalso eterno, pero todavía pueden ser rescatadas, salvadas. Oración final. Jesús mío, amantísimo y dulcísimo Salvador, permitidme que os ofrezca y que ofrezca por vos al Padre Eterno la preciosísima sangre y agua salida de la herida abierta en vuestro divino corazón en el árbol de la cruz. Dignaos aplicar eficazmente esta sangre y esta agua a todas las almas, en particular a los pobres pecadores y a la mía. Purificad, regenerad, salvad a todos los hombres con el auxilio de vuestros méritos. Concedednos finalmente, oh Jesús, entrar en vuestro amantísimo corazón y habitar en él para siempre. Amén.